Sen gerçekten bir yabansın. Aklını mı yedin? Niyetin ne? Neden buraya geldik? 10 sene sonra tek başına yaşayacağın yer herhalde burası da. Benim ne işim var? Burası bir zamanlar vahşi atımı ehlileştirdiğim yer. Sen de bir yaban at gibisin ya. O yüzden getirdim seni buraya. Seni de ehlileştireceğim. Seni seviyorum. Sen de beni seviyorsun. Bunu kabul edene kadar buradayız. Asla. Asla böyle bir şey olmayacak. Olmaz. Delirmişsin sen. Sevmiyorum seni. Yok öyle bir şey. Utan. Utan. Ayıp, ayıp. Öyle denir mi? Ben sadece sana güvendim. Senin kafan ışınmış. Ben seni sevmiyorum. Duydun mu? Sevmiyorum. Seviyorsun. Ben de seni seviyorum. Bunu kabul edene kadar buradayız. Bu saçmalıkları daha fazla dinleyemem ben. Ben gidiyorum. Daha yeni geldik. Hiçbir yere gidemezsin. Yorurum, yine giderim. İyi, git o zaman. Güle güle. Yalnız buralarda çok fazla kurt vardır. Ayı da, yılan da vardır. Hadi. Güle güle. Ha, unutmadan. Başıboş sokak çetesi köpekleri de vardır burada. Karınları aç olunca çok dost canlısı olmuyorlar. Ben onlardan korkmam. Ben hepsinden daha vahşiyim. Ne oldu? Köpeklerle bir anlaşmazlık mı yaşadı yoksa? Yo, geri döndüm. Çünkü senden kaçmaman gerektiğini karar verdim. Ben ne koca dişli köpeklerden, ne yabanlardan korkarım. Pantolonun paçasına ne oldu? Ağaca takıldı. Dişli bir ağaçmış. Hı hı. Beni buraya getirdin. Ama ehlileştiremezsin. Bana dizgin takamazsın. Ben yaban atayım çünkü. Sen yaban atı falan değilsin. Sen küçük bir kız çocuğusun. Babası annesini küçük yaşta terk ettiği için yalnız büyümek zorunda kalmış. Bu yüzden hiç kimseye güvenmemiş. Ama sonuna kadar güvenmek istemiş. Sonun annen gibi olur diye, sevilmezsem diye korkuyorsun. Yalnız kalmaktan korkuyorsun. Ama şunu asla unutma. Ben seni asla yalnız bırakmam. Asla terk etmem. Saçmalık bunlar. Ben gidip elimi yıkayacağım.